Caan ṭha sunglawi in petu Pathian thangṭhat in um seh. Amen. Tuihsun tumkau ni amah thangṭhat theinak, a thuthang ṭha simphuannak caan petu Pathian hnenah lungawi thu ka sim hmaisa. Ca Thianghlim hmunkhatte ka run siar ke. Matthai bung 21, cang 9, cang 10 lamah. Jesuh hmai ih a fehmi pawl siseh, a dunglam ihsin a thluntu pawl siseh, an zate in, "Hosanna! David Fapa cu thangṭhat uh! Bawipa ih hmin ih a rami pawl cu Pathian in thluasuah pe ko seh! Hosanna! Pathian cu van sang bik ah thangṭhat uh!" tiah an au ciamco. 10 lamah cun Jesuh cu Jerusalem khuasung ih a luh tikah a khua pumpuluk in an au celcel, "Hi pa hi zoso a si?" tiah khuami pawl an sut. Cutikah misenpi cun, "Hi pa cu Galilee ram Nazareth khuami profet a si," tiah an ti. Bawipa sunglawi seh. Tuihsun ah a Ca Thianghlim kan hmuh vekin Hosanna ti ih Jesuh Khrih an cawimawinak caan a si. Jesuh hi leitlun pairong a bawlnak a nun lamtluan ah hin kum 3 sung lai ah cawimawinak hi a tong khat khawp mai. Engtainak, dokalnak phunphun le kaihtum le a siatnak a sualnak hawl hin nasa takin Farasi le Daanthiam pawl in an bei nasa ih, asinain hitawk ṭumte ah hin sunglawi takin Jerusalem a luhnak kan hmuhnak te a si ih, mipi suakkhawmmi hmuahhmuah in an rak hmuak ih an rak cawimawi ih, "Hosanna, Hosanna," tiah Bawipa ih hmin a rami cu a thangṭhat in um seh, tiah nasa takin an aunak kan hmu a si. Cumi ah laak fate a hril ih Jesuh Khrih in laak note a cuan ding, a to ding a hrilnak kan hmu ih, cutikah Jesuh in dungthluntu pahnih a hei thlah ih, "Hmaiah va feh uhla khua pakhat ah laakpi le a fate hren nan hmu ding. Cumi cu va phoih uhla ka hnenah rak hruai uh," a ti. Mi in an lo sut tikah, "Kan Bawipa in a hai a si," va ti uh, tiah a cah hai, a cah vekin dungthluntu pahnih cun an va hruai ih, Jesuh in a hai an ti tikah a neitu khal in an rak siang ve mai, an rak fehtir ve mai. Cutikah Jesuh in zohman ih to hrih lomi laak fate cu a to ih Jerusalem lam panin an lut. Cutikah nasa takin mipi in an rak hmuak ih an rak cawimawi ih, "Hosanna," an ti, "David Fapa cu thangṭhat in um seh. Pathian hmin a ra suakmi cu Pathian in thangṭhat in um ko seh. Bawipa ih hmin a ratu pawl cu Pathian in thluasuahnak pe ko seh," ti an au celcel ih tikah anmah le thiam tawkin an neihmi an suah ih puan ṭhaṭha an phah ih lamzin ah cuticun a nei lo deuh in tumkau hnah tla, cun hnahsawl tla an phah ih tikhan Bawipa Jesuh Khrih cu sunglawi takin Jerusalem a luhnak kan hmu. Cutikah laak fate ziang thei lo khal a tlun ih Jesuh Khrih a to ih ruangah cawimawi a hlawh ve ih amah cun in cawimawi, in thangṭhat, in upat ti tla cu a thei lo ding nain a par ih Jesuh Khrih a to ih zarah cawimawinak a rak hlawh cih ve ti kha kan hmu. Curuangah hinah hin thazaang pek ka duhmi cu laak neitu in Bawipa in a hai an timi Bawipa ih ṭongkam an theih le ve tein an neihmi laak fate cu siang zetin an hruaiter mai. Kanmah ih nunnak khalah Pathian in kan nunnak a hai a si ahcun kan thil neihmi maw ziang maw Pathian in in koltermi a hai timi kan theih a si ahcun amai hnenah siang zet ih kan hlan ding kha thupi zet ih kanmai nun rori khalah seh Bawipa in hainak hmun kan tong ve, kan co ve a si ahcun nun hlan theitu kan si ding hi a thupi zet a si. Cuvekin kanmai lamah cun hitite si hmansehla Bawipa in lakfate parah a to ih cawimawinak, sunlawinak lakfate in a co vekin kan theih ah maw, kan theih lo khalah si maw, Jesuh Khrih kan parah a to ih amah thawn kan feh tlang a si ahcun Pathian sunlawihmi, Pathian ih ngaihsakmi kan co ve a si ti kha thazaang ka run pe duh ih, cuih lakfate cu Jesuh Khrih amah ih a hrilmi kha a si ih, amah ih a hril lomi cu a to cuang lo. Jesuh Khrih in a duhmi a hrilmi parah a to ih cawimawinak khal a hlan ih, cutin Jerusalem ah sunglawi takin a luhpi a si. Tuihni ah nang le kei hitite kan si nain Pathian ih hrilmi, Pathian in amah ih bul ta ding a hrilmi, van Jerusalem khua thlen tiang ih amah thawi feh tlang ding a hrilmi nang le kei hi mi vanṭha, rual vanṭha kan si timi khal thazaang ka run pe duh a si. Cule pahnihnak lamah cun Jesuh Khrih Jerusalem a luh tikah hmaisa bik ah biakinn ah a lut timi kan hmu. Biakinn ah a lut ih biakinn cu amah ih thuthangṭha simnak, amah ih thu phuansuahnak hmun, Pathian thangṭhatnak hmun kha a va si ko ih, sihmansehla anih in a hmuh tikah danglampi in a rak um ih, cuih biakinn sungah cun lei le zuar a phunphun, tangka thlengnak, sumpai thlengnak pawl a hmuh tikah thinheng nasa, an cabuai pawl a nam let thluh. Cuih sin laileng zuar le a phunphun pawl, thil rak ummi pawl kha Pathian biaknak ah hmang lo ih, leidan ih sumtuahnak le ziangziang mai hrang hlawknak a tuahmi pawl zaten tokham pawl a nam let thluh timi Jesuh Khrih hin a thinheng ngaingai timi kan hmu. Curuangah Jesuh Khrih cu zaangfahtu Pathian ti sihmansehla, amah sunlawi lonak le amah ih hrang ih thil a si dingmi vek ih hman lonak hmun ahcun thianfainak nasa takin a tuah ih, cuih biakinn khal cu a sungah ṭop tak ih a ummi pawl cu zaangfah mai loin a zaten a nam let thluh ih a thianfai timi kan hmu a si. Hinah cuih ruangah a tokham ṭha kan cuh maw, kanmah ih duhdan in thil kan ti maw, kanmah ih hlawknak ding maw, kan rak ngaihtuahmi pawl hi Jesuh Khrih cun in siatbalsak ih in nam let sak thluh a si timi hi thazaang ka run pe duh ih, curuangah Matthai sung lamah cun, mai hrang ih nunnak a humtu cun a nunnak a sung ding, a ti. Sihmansehla amah Jesuh Khrih hrangah, Pathian hrangah a nunnak a caantu cun a nunnak a hum ngah sawn ding a si timi kan hmu. Curuangah Jesuh Khrih in biakinn a thianfai vekin tuihni ah nang le kei Pathian ih a hrilmi a biakinn thianghlim, Thlarau Thianghlim cennak a simi kan ruang kan taksa pumpi hi amah bia ih amah sunlawitu dingah in duh a si timi khal pahnihnak ah thazaang ka run pe duh. Cutikah kuatkhat Korin bung 6 cang 19-20 lamah cun man pek ih lei zomi nan si, Thlarau Thianghlim ih cencilmi a biakinn nan si, a ti. Curuangah kanmah ih taksa pum sawn hi amah biatu, amah thangṭhattu, amah cawimawitu ding kan si. Ca Thianghlim ahcun cuih biakinn cu thlacamnak inn an ti ding, tiah a simmi vekin, tuihni ah nang le kei a rundam fa, zumtu mi thianghlim ih a kawhmi pawl kan taksa ruang pum hi Thiang Thlarau cennak biakinn taktak sawn kan si. Himi hi Pathian in a thianfai duhmi, kanmah le kanmah khal Thlarau Thianghlim cennak inn cu kan thianfai dingmi, nitin thianghlim le a hman tlakmi a si ding kha hi a taksa kawltu neitu nang le kei zumtu pawl ih kan thil ti dingmi kha a si. Thangṭhatnak a petu, cawimawinak a petu, taksa hmantlak thianghlim kan si ding hi a thupi zetmi kha a si. Cutikah au celcel le Jesuh Khrih rawngbawl a pehzommi biakinn sungah a luh tikah Jesuh Khrih cun mina tampi a damter ih, cun thilmak tampi a tuahmi mipi an lawm, an sunlawi, an pan hluahhlo timi kha Farasi le Daanthiam pawl in an hmuh leh tikah, "Aw, hiang pawl hi na hmu lo maw si?" tiah Jesuh an sut tikah, "Hmu ko e, ka thei," a ti. "Daite ih um dingah dawnkham ta he," tiah an ti tikah Jesuh Khrih in ziangtin a ti? "Ka thei, hiang pawl hin tuihni ah in sunloih ih an au lo asile, hi lungte pawl hi, hi lungto pawl khal hi an au suak ding a si," tiah, Luk bung 19 sunglam ah kan hmu thei. Curuangah Jesuh Khrih cun amah sunloih le amah thangṭhatnak ding ih au hi a duh a si. Kanmah bulpak khal in, a pawlkompi khal in, biakinn sung khalah, a leng khalah amah thangṭhat cawimawi ih kan au suah, faknak hla kan phuansuah ding hi Jesuh Khrih in a duh zetmi a si. Curuangah kannih a rundam fa pawl kan au lo, kan phuang lo asile, lungte lungto pawl khal au dingah thupek cia an si. Curuangah, hla kan theihmi ah, theumi ahcun, lungte cu au hlah seh, a tletmi an si lo. Kei ka um, amah fak le cawimawitu dingah, tiah, hlasak kan ngai ngahmi kha. Curuangah a tlen cia fa nang le kei sawn hi amah fak le cawimawitu ding, biakinn sung khalah, mai inn khalah, hmun tinkim ih amah fak le cawimawitu ding kan si timi kha thazaang ka run pe leh duh ih, curuangah Rom bung 12 cang 1 lam kan zoh a si ahcun Pathian zaangfahnak ruangah kan ruangpum hi a thiangmi le cohlan tlak a simi raithawinak ih ka pe uh, a ti kan hmu. Kan taksa ruangpum hi man pek ih lei zomi a si vekin amah fak le cawimawitu dingah Pathian in, in duh, in kawh, in hrilmi, a cencilhmi Thlarau Thianghlim biakinn amah cawimawitu ding, amah fak le thangṭhatnak petu ding taktak kan si timi kha, hinah thazaang ka run pe duh ih, curuang Pathian hnenih kan pek dingmi biaknak taktak kha kut ih sahmi inn, biakinn khal a va si ko ve. Asinain Thlarau Thianghlim cencilhmi a thisen man ih lei zomi nang le kei tu sawn hi, zumtu mi piangthar nang le kei tu sawn hi Pathian fak le cawimawi in Hosanna ti au in Pathian thangṭhat in um seh tiin a thuthang ṭha sim phuang in kan nun in siseh, kan hmur kan ka in siseh, kan thazaang si khal siseh, amah fak le cawimawitu ding taktak kha hi kan taksa ruangpum, a dam sung ih kan ṭuanvo a si. Pathian biaknak taktak cu nangmah le keimah ih hlan dingmi a si timi hi tuihni ah, tumkau ni Palm Sunday timi ni ah tawite thazaang ka run pek thei tawk sisehla, a ngai ngahtu, a hmu ngahtu nan zate Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.